Señor Presidente, promé ku mi terminá, m'a trese dilanti ku nos tin hopi violensia na skolnan ku nos por a tuma nota. Ke men di m'a papia di kosnan ku mi ta na altura di dje. Anto, señor Presidente, semper bai e víktima e no ta en yudansa. Loke a pasa na Marne Skol, señor Presidente, ta algu di lamentá. Hopi bia manera mi a bisa, si bo no mira, e kurason no ta sinti. Pero señor Presidente, ta ku doló. Awe bo tin un famia, un ser kerí di bo ta será den kamber, e no ta papia ku yu hende, pasobra e ta traumatisá, pasobra seis òf shete mucha kolega di skol a batí. Anto te ainda bo no ta tene nada ku a detené yu alumno, nada no a pasa. Anto e kosnan aki mi ta evitá, mi ke trese dilanti pa nos no keda papia, papia, papia den parlamento, laga nos bini ku plannan konkreto pa asina nos kue baka na su kachu, ban solushoná e problema aki en general. Ban kuminsá na e parti di nivelnan di bida mas abou, anto poko a poko sigur nos ta bai trata e violensianan tambe ku tin den kasnan di e hendenan ku tin un bon bibá. Pasobra bo ta ñe tur kaminda, pero esnan ku ta bin mas dilanti ta e parti di hendenan di ménos rekurso. Anto, señor presidente, mi a pis'é ku ta pa falta di entrada, falta di empleo, entrada abou, hopi situashon, hopi situashon hodidu tin, señor presidente. Bo ta mira tambe kon nos hóbennan awor aki, señor presidente, tambe ta kai den hopi violensia. Pa motibu di e entrada, motibu di entrada, anto nos mester wak ku nos a batende ke esakinan, señor presidente. Si nos ta dediká hopi tempu na karnaval ku tur e otro kosnan, señor presidente, mi ta kere pa esaki tambe nos mester ban dediká tempu. Señor presidente, habrimentu, apertura di negoshi, kòrtamentu di sinta, tur eseinan ta bon. Pero ban dedica tempo di berdad pa soluciona e problemanan aki, asina poco poco pero sigur e ciudadanonan por tin un bida feliz manera e gabinete aki ta desea nan den su programa di gobernacion.